Hola, hoy vamos a trabajar en este auto Mitsubishi que no quiere arrancar. El motor hace el crank, pero no logra encender. Notamos una manguera rajada que suelta humo e incluso chispas de fuego en el intento. Esta pequeña manguera conecta el regulador de presión de combustible con el colector de admisión. Esta conexión permite que el regulador de combustible responda a los cambios de presión en el colector de admisión, ya sea por el ralentí o en el momento de encender o al acelerar, ajustando la presión de combustible en el riel hacia los inyectores. Al romperse esta manguera, el vacío del colector falla y el regulador no puede ajustar la presión de combustible, suministrando excesiva cantidad de combustible al motor que funcionará mal, con dificultades para arrancar. Incluso puede haber combustible en la manguera, lo que es muy riesgoso. Parece que podemos utilizar la misma manguera original, solo cortando la parte dañada. Vamos a cortarla y probar si funciona. Vemos que una vez reparada la manguera y restablecida la conexión entre el colector de admisión y el regulador de presión de combustible, el motor enciende perfectamente, acelera y mantiene el ralentí correctamente. Y de esta manera terminamos este proyecto de hoy. Espero que este video les haya gustado y les sea de utilidad. Muchas gracias por ver nuestro canal.